teman-teman, lagi dengan aku Princess Nurul Cantik. Kali ini aku akan unboxing squishy kesayangan aku. Oke, ini video ini ada 10 ya guys. Oke, yang pertama squishy dan bawaan itu dia tuh soft and so banget, dan dia tuh lebih unik daripada squishy yang lain. Kedua, mohon maaf guys, hilang sebentar. Jadi ini yang kedua, itu squishy kecil guys. Maaf ya guys, ini tuh sih agak sedikit siang ya, kayak di matahari gitu. Ini squishy yang paling glowing soft flavor. Ketiga adalah squishy donat Hello Kitty. Dan ini soft and soft, tapi ditulisin nama temen aku Naura, sebenarnya nama aku Naira. Yang keempat, oke, coba ya kalau dikeluarin. Itu soft banget. Aku gak bakal ngasih ini ke orang-orang. Punya kayak hand sanitizer teman-teman. Punya kayak hand sanitizer. Udah ayolah, aku tuh suka banget. Dan yang keberapa? Oh, yang keenam. Ini tuh aku tuh kalau ada ini tuh lembang. Dan tadi yang es krim tuh dari teman aku, tukeran squishy deh. Yang makarun dapat deh ya teman-teman. Yang squishy itu yang jelly gitu. Keenam, iya keenam, iya. Lupa. Nah, ini ada ini. Ya ampun, sayang banget ya guys, copot loh. Walaupun ini tuh suka banget. Oke, lanjut dah yang ke 7. Lanjut ya guys. Syuk. Ini syuk. Yang di belakang itu shopping bag squishy girl. Yang ke-9, dua lagi ya guys. Teman-temannya angkat ini next yang 10. Squishy love you ini dari Squishy LOL. Kalian beli aja dapat bonus squishy. Aduh teman-teman, squishy pertama aku LOL ya. Ini ya.
teman-teman, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Ini suku-suku yang di dalam sini habis kosong. Dan manakah yang kalian lebih suka? Satu, nomor 2, 3, 4. Aduh, kalian suka yang mana nih? Yang nomor mana nih? Nomor 1, nomor 2, 3 ya, nomor 3. Nggak tahu kalian